din bade nizam bani zaibo, Rohingya héndilla eddur. Mogor yián Wakaruddin sábe goittó de. Ibáye internally statement bar gore. Hon noye, ibáye fouron action gora faibo. Eçé ibar part manúic hoddún eçé asé de, híinore to fouri action gora faibo. Ibáye ehón acting DG buli hoiyóre, zibáye DG loiyóre, te maincóre ar gosái no de. Héddur táki. Te híyan eriya gulumale zoggói din, gulumale zoggói din, surol mal mure mure zoggói, surol mal mure mure zoggói, sade beder ma time fura zoggói, gonar din fura gile, morile fura gi, endilla eri Wakaruddin endilla ma mori giyé de fura giyé de no ne, Rohingyar ham mori giyé ne, kiyóre dóitto no de. Kursi, kursittú beci ondoro bole fure. Tóile itarare tiya foicá diye de hono héndilla gori hoito saádde ne yam bafidde. Mog bagiye añárare hodún lis sára manúic en hoiye. Edinna areggúa maincé report diye, NUG r manúic uggúa, ibar naki nam Shofikul Anwar sáb, Achumu. Híbaye VOA r mazé hoódde naki BBC r mazé uggúa report diye de hoódde, BBC walaye hoói félaiye agottí, BBC walaye agottí hoói félaiye, hoódde Arkanor mazé tyrants ókkol beci duk far. En hoiye. Oinno oinno elakar mazé tyrants ókkol beci duk far. Ibáye hoódde tyrants ókkol beci duk far. Yián aiyó, añára onora daháiyum, tyrants ókkol beci duk far. Añára no. Añára duk faidde. Rohingya tyrants ókkole duk fadde hoi no faro ne. Ar cíkka dito saidde, hotá yián buli hono buzon ne, no, no. Koume kessú tuáñrar bútore, ódode tuáñra añárattú boóñc de yián hoito saidde ri. Tuáñra matile, añárattú matibálla sual ó, eilla hoito saidde. Noóile añára gan gailé, eriyat tuáñra beci sa. Hóbor tuáñra zodi gan gai, tuáñra kintu tuáñra beci sa. Iín hoó foredde, tuáñra ekkán aziya, NUG, Ten UG, Ben UG, Barana TV, Labara TV, iín bekkún miliyóre hotá ekkán hailla ziyán naki online or mazé diyó, tin zone mili, raza tinuwai miliyóre, Bormaye aikká fottú, oi. Bormaye aikká fottú yó manúic ókkolore loibo buli hoiyé, en hoiyóre giya uggúa diyé. Tuáñrattú Mogor loi mukabela gorí military gola foribó. Rohingyattú hoón accíl de, añára military ki loi gorí, citizen sára license ola hamot mazé hono golaibo añárare. Rohingyattú hoón accíl de yián. No hoó. Kiyá? Yián no hoilé yián ar gorór fore. Itarar hotár izzot no táibolla bóliyoré, hontarar Rohingya representative hoódde FDMNC neki uggúa kuilla hoódde hédin naiya, statement ekká tuille dé. Itara híba kuille dé, itarar hotá Rohingya 10 lak 20 lakor bángasura decót zaibo de no zaibo híinor fikir, itara eçé Europe, America citizen asé dé itara gorí boi táke. Itarattú fusár no lo fán, kemot ze ujut asé, itarattu fusár goré fán, itara organization iba FDMN folana dosana hoiyóre kuille de iba. Hé, amma baade itara 40 zon maincór uggúa report ó diye, FDMN ki uggúa kuille diye, hailla February 2 tarikká, 3 tarikká. Toi hítara manúic 40 zon maijjé eto macor bútore héinla uggúa report ó nelai diye. Ítarattú honó hotá nai. Ítarattú tuáñrare loi sinta de, morot de ínore loi no. Ítarattú Europe, America, wagaira, wagaira, wagaira ziín asé, íte raza ókkol, ítarattú honó hotá nai. Tuáñrare loi sinta de, manúic ínottú. Tóile ítara Borma ti milon nai, Mogor loi milibólla, ítara saár en hoitó saár de yá, Moge ítarare hoddúr muhábbot gorér de yían, kissú din age Wakaruddin sábor bái ibáre de asé giya hoiyé de no niya, Moge añárar loi no miler, en hoddúr milibó hontí. Moge milibólla, ki hoitám ere, tai tai kobi kobi beçiyain de seçiyain de fune, noóile hoitám. Toi Moge añárar loi no mile buli ibáye hoódde. Toi goi, bori félai zuban an ekkana. Apke yar bade zo. Tuáñra Borma ókkolore hoódde, Bormaye Musolmanore de Mogore hoijja baza dito saádde. Borma ókkole, étalla tuáñrare military golaibó, en hoódde fottí fara fara, Busidong ot hoiyé, Mondu ot hoiyé, abu yián, ore Arkan ki zaga?